Bisitahan ko ang akun nga taramnan. Hay man, nagkuon ang nagaobra nga baklan ka abono. So, this is my taramnan. Taramnan. Pakita ko man kaninyo karon ang mga taramnan kang akun mga katiyuan. Hay man, nagatrupad lang kami rudya kadya. Pero pakita ko kaninyo ang amun nga taramnan nga dya, medyo mabangin. Hay man, rudya tana basi kon tatay nga i-develop. Mabuhang. Developer kauna si tatay mo. Banglid dya kauna. Ginhimo na nga mga kahon-kahon. Himo na nga rice terraces. Kita nyo? Ang iba rugto sa ubos, matawhay. Ang amun dya tana rudya, pasaka. Pero manamian man ako ka amun nga pwesto, hay man, may mga kahoy kami rudya kadya nga gintanum. Duro dyan nakauna ang kawayan, pero ginpang-islan ni tatay kang mga kahoy. Kauna, akun mga mahogany, kag ang mga Gmelina, duro dyan da sa mga kahon-kahon. Pero may pagpaobra kang balay, nagamit namun to. So, makuon ako nga ang pwesto namun, ukon ang parte namun sa mga kamal-aman, bahul man ang amun nabenepisyo. O, di bala? So, urihi ta man kadya rudya magpanggas ukon magtanum, magbutang kang ang paray hay man. Kon lantawun mo sa katupad, tag-as run anda paray, amun bag-o pa lang. Amo gani nga mabakal kami it abono para nga abonohan dya sa sunod nga semana. Ay para after mag-20 days, amo pagsab-og kang abono. O, di ba? Pero lantawa, may mga kakahuyan kami dya tana sa tupad kang amun nga taramnan. Lantawa ninyo. Nami ang pwesto, di bala? So, pakita ko kaninyo ang kabilugan kang amun nga parte, ang parte ni tatay. Kag ako gid lang ang nagamanihar. Manihar. Ay, ti ako lang rudya. Ang iba to sa iba nga, sa mga Manila, kag sa kon diin nga parte kang kalibutan, ang akun mga bugto. Hay ako lang rudya ang isara nga nabilin. Darwa kami, pero siyempre ang isara indi man namun maanuhan, masarigan. Ay, ti, espesyal. Espesyal gani. So, ako rudya kadya ang manager kang amun nga kalupaan. Baw, manager. Manager gid. Nipis pa ang paray. Next week pa. Biyernes pa kita mabakal kang abono para abonohan dya sa sunod nga semana. Lantawa ang mga kahon. Ang mga kahon na may mga kahoy. Ang mga paray dyan, matabunan kang mga kakahuyan, pero okay lang. Mapuslan pa man. Hay gin-ubos gid dya ni kang amun manug-obra ka panggas ka paray ang kutob ka pwede na mapanggasan, o, like this. So, medyo masiuk-siuk ang mga kahoy, pero nabutangan pa man gihapon kang ginatawag nga paray. O, dya ang mga katupad kang akun taramnan ay. Kang akun taramnan, akun taramnan, kang ginatamnan, kang amun parte. Kita mo, ragkul tana nga paray, amun tana to bag-ong sab-og. Uy, to ay, wara gani to ay, eh. Wara tana to ay natamnan ang ana niya, no? Eh, diin run to? Diin run? Kon may karbaw bala nga ra, wara natamnan. Parte ni tiyay ra dyan. Wara ta nagtanum ba? Tamad tana magtanum si Cheryl. Bi, ang kay Tay Dimas. Daw hilamunon tana ni Tay Dimas, o. Daw bukut maanyag. Nami tana dya, eh. Kana ni Eden. Si Dodong tana kadya guro obra kana ni Eden. So, ayos tana na. Kana ni Kunos, sabi. Okay, daw maarang-arang man kay Kunos. Ayos. Amo dya ang mga taramnanan rudya. Magbururugto ang tag-iya. Si tatay tana tong iya kamun. Ti, ay, wara si tatay. Siyempre ako. Di bala? Ay, ako ang rudya.